wy'n credu bod wedi bod yn undeb cynhyrchiol iawn. Yn undeb hapus, ond hefyd yn undeb anodd, oherwydd beth i ni wedi clywed, sydd wedi gobeithio creu argraff ddofn arno ni, wedi'n herio ni ac wedi helpu ni falle i newid safbwyntiau. Ond mae wedi bod, dwi'n gobeithio beth bynnag, yn undeb byddwn ni'n gweld cynnyrch rhai o'r trafodaethau a rhai o'r pethau ni wedi dysgu. Pan ddaw'r geia, pidwch anghofio yr hyn a ddysgon ni yn y nant. Mae cyfle i'r llywydd, dwi'n gobeithio bod fi wedi cofio pawb i fod i ddiolchu. Reit. Mae Geraint Rhys yn pwynto'r rhywun. Wi eisiau pwynto'r Geraint Rhys. Sorry. Shush, bydd yn dawel. Get on board, boy. Dylen ni fod yn diolchu Geraint hefyd, oherwydd mae'r cyfrifoldeb ariannol yn rhywbeth sydd yn mynd ag amser a gofal mawr. Ond dwi hefyd eisiau diolch i'r cyfieithydd. Wy'n credu mae un o'r sgiliau cyfieithu ar y pryd yw bod yn digwydd heb bod chi'n gwybod bod yna. A wi wedi anghofio. Diolch yn fawr iawn. Ac unwaith eto, diolch siwgran i Iasmin am fod gyda ni. Diolch o galon. Reit, dwi'n gobeithio bod wedi diolch i bawb nawr. Mae yna cyfle i argraffiadau'r llywydd. Dwi ddim yn mynd i gymryd amser o gwbl. Mae gen i argraffiadau 2 flynedd o fwynhad ar ryw olwg. Oedd na adegau hefyd o'n i ddim mor hapus. Fe nes i ymweld â phob un o'r cyfundebau a chael croeso. Oedd hi'n ddiddorol iawn oherwydd weles i lot o frwdfrydedd fel i ni wedi gweld yma, actually, yn yr undeb le ni. Lot o dorcalon hefyd am sefydloedd. Rhai agweddau y bydden ni'n cywilyddio o'i plegyd nhw, nag oedd dim lle iddyn nhw mewn unrhyw eglwys. Misogyny, hiliaeth, yn nhw sy'n wahanol i ni. Yr ymateb, y gair cyntaf ddwedod wrtho i yn dilyn yn anerchiad i, oedd tase'r bobl na sy'n mynd i banciau bwyd ddim yn talu am yr holl tatŵs na maen nhw'n cael, bydde ddim eisiau iddyn nhw fynd i banciau bwyd. Dyna'r peth cyntaf ddwedwyd wrtho i mewn unrhyw cwrchwarter yn dilyn yn anerchiad i. Ac o'n i'n meddwl, wel, wedi'n ddwchus. Ond hefyd fe weles i gobaith ar waith mewn salman. A sylweddoli yn bod ni'n perthyn, bod yr undeb yn clymu pobl ynghyd. A bod cyfundebau yn rhan bwysig o'r berthynas. A felly bod angen i ni edrych yn fanylach o beth yw rôl cyfundebau mewn gwirionedd yn yr adeiladwaith yma. Dyw'r byd heddi ddim fel oedd e pan dechreuos i ar y llywyddiaeth. Mae sawl her, a'r her dyfnaf wrth gwrs yw yr un ni'n i rannu fel dilynwyr Iesu. Yw sut ydyn ni yn sôn am dduw cariad mewn byd fel hyn? Beth yw'r Duw yma sydd yn gadael pethau i ddigwydd os ydyn ni'n credu bod Duw yn Duw sydd yn rheoli popeth?
beth mae'r hyn i ni wedi weld a'i glywed yn dweud wrtho ni am y Duw sydd yn greuwr, sydd yn gariad. Dwi'n credu yn hunan mae arglwydd hanes yw Duw. Ac yn y diwedd, yn y pen draw, cariad fydd yn aros i ni. A cariad fydd yn iachau. Ond rhwng hynny a'n hawr, mae gwaith i'w wneud. Ac yn ni'n cael yn galw i'r gwaith hwnnw. Yn rhan o'r dasg o adeiladu cyfiawnder y ddaear newydd, lle mae cariad wedi cael i liwio gan gyfiawnder. Walter Brueggemann, bu oedd farw yn ystod y misoedd diwetha, un o'r diwinyddion mawr, fe dwedodd disgyn ni arglwydd sut mae wylo wrth i ni ddisgwyl. A disgyn ni hefyd sut mae gobeithio tra'n bod ni'n wylo. Wedi cyfri hi'n fraint i fod falle y llywydd hynna mae'r Undeb wedi gael. Dwi ddim yn siŵr. Ond fel wedodd Bob Dylan, but I was so much older then, I'm younger than that now. Diolch am gael y fraint o gynrychioli'r Undeb a bod yn rhan o'r adeiladwaith yma. A diolch eto i Dyfrig am ei gyfeillgarwch a'i help mwy na mae e'n sylweddoli. Emyn. Ti'n sioct? O fe Iesu bendigedig, unig gwmni Bennaeth Gwen. Ac ar ôl yr emyn, fe fydd Dr Bethan Jones, Bethan, yn dod i harwen nhw. A fe gred i mlaen i.
dawr darlleniad o eiriau cyfarwydd Paul at yr Rhufeiniaid, y 12fed bennod. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, eich offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan ddiw. Felly yr hwch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond gadewch i ddiw eich traws ffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, a'ch galluogi i ganfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda, derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi roi i mi, yr wyf yn dweud wrth bob un yn eich plith am beidio ei gyfrif ei hun yn well na gydylid i gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi roi i bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau'r un gwaith. Felly hefyd yr ydym ni sy'n llawer, yn un corff yng Nghrist, ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan fo gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylem i harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dyddawn, arfer hi'n gymesur a ffydd. Os dawn gweini yw, arfer hi i weini. Os athro wyt, arfer dyddawn i addysgu, ac os pregethwr wyt, i bregethu. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Bydded eich cariad yn ddiragryth, casewch ddrygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch resog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas, rhowch y blaen eich gilydd mewn parch. Yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith, safwch yn gadarn dan wrthrymder, daliwch ati i weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint a byddwch barod eich lletygarwch, bendithiwch yr rhai sy'n eich erlyd, bendithiwch heb felltithio byth. Llawenhewch gyda'r rhai sy'n llawenhau, a gwylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog, yn hytrach rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch a'ch cyfri eich hunain yn ddoeth, peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrhydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chi, daliwch mewn heddwch a phawb. Gewn ni gyd weddio. Ein harglwydd byw a bendigedig, nesawn at y ti mewn gweddi yn ystod y munudau hyn. Rhoi ni ysbryd gweddi, fel y gallom dy glywed a thrando di yn llefaru wrthym. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, torre dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. Defnyddia bawb ohonom, a phar ein bod i gyd yn ein gwahanol gylchoedd yn cynorthwyo i ledeini dy deyrnas. Gad i ni brofi dy fod yn dad i ni, a'n bod ninne am blant i ti. Diolchwn am bob arwydd ac amlygiad o ddaioni sydd yn y byd. A gweddiwn dros y sawl sydd heb weld digon o ddaioni i allu credu yn dy ddaioni di.
derbyn o arglwydd ein hymbiliau ar ran dy fyd. A thrigarhaw wrth bawb sydd mewn angen am ddiddanwch a chymorth dy gariad. Pobl anghennus y byd, y newynog, y clodion, y ceithion a'r gorthrymedig sydd heb brofi cariad cyddyn. Pobl anhapus y byd, y galarus, yr unig, yr amddifad a'r diamgeledd, a'r rhai sydd heb neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd, y rhai sy'n gorthrymu eraill, a'r rhai sy'n ddifater ynghylch adfyd eu cyddyn a heb barch at ddiw na dyn. Pobl addfwyn y byd, y rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffydd dra rhagorol cariad Crist. Ymgeledda hwy yn dy drigaredd, a disg i nynne edrych ar y byd a'i breswylwyr yng ngoleuni dy gariad di, a mynegu dy gariad yn ein perthynas ag eraill. Cymorth ni gysegru pob dawn, gweithred, meddwl, teimlad a'n holl gyneddfaen llwyr eith wasanaeth di, bob eiliad o'n hoes. Cymer arglwydd feinioes i, yw chysegru oll i ti. Boed dy fendith arno moll, a dyroen i'r nerth i barhau gyda'n gwaith yn dy wasanaethu a hyrwyddo dy deyrnas. Diolchwn i ti am swyddogion ein Undeb, a diolch am arweiniad Jeff dros y 2 flynedd a theibio. Y prynhawn hwn, cyflwynwn i ddofal ein llywydd newydd. Diolchwn am Owain Llŷr, ei weinidogaeth a'i arweinyddiaeth ymysg dy bobl. Deisyfwn dy nerth ath dangnefedd, dy arweiniad ath gynhaliaeth iddo yn a thrwy ei lywyddiaeth. Gofynnwn i ti ein cyfeirio nynne i'w gefnogi a chydweithio ag ef, a gofynnwn am dy fendith ar ein Undeb yn ei hanturiaeth. I ti, sy'n ein galw i fod yn gydweithwyr, y cyflwynwn bawb, drwy Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd i weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, santeiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn nina i'n dyledwyr, a gna garwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti wydeirnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae'n fraint, i chyfri hyn fraint fawr i drosglwyddo y llywyddiaeth i Owain Llŷr Evans. Ac i dymuno'n dda i ti ar gyfer y 2 flynedd nesaf. Cefndir cyfoethog iawn i'r dyn yma, ymhlith bedyddwyr, ac yna i ordeinio yn Rhosanech Rhugog a Ponciau, cyn dod i ministri, lle mae wedi bod yn weinidog uchel iawn i Barch, gyda'r hen a'r ifanca yn yr eglwys honno, ers 23 o flynyddoedd bellach. Gyda hynny o eiriau, dwi yn trosglwyddo yr llywyddiaeth yma i ti, Owain Llŷr, gyda llawenydd.
A dymuniadau gorau. Newch chi sefyll tra bod Owain Llŷr yn arwyddo'r Beibl y Llywydd. Just o'r den. Diolch. Mae'n mynd y bell. Mae'n bleser ac yn anrhydedd gen I y weithred cyntaf oll yw trosglwyddo yr Beibl hwn I ti, gen I ni I gyd, yn arwydd o'n diolch am dy gyfnod gyda ni, a dy gyfnod fel llywydd. Diolch o galw. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Jeff. Dwi'n yn siŵr os oes hawl na chyfle I fi ddeud gair, ond dwi'n mynd I wneud beth bynnag. A dwi eisiau dechrau gyda Aunty Hannah. Hen fodryb I mi oedd Aunty Hannah, a bu Aunty Hannah yn ffurfiannol yn fy magwraeth I, a dwi'n deud hynny weitha popeth arall I fi'n mynd I ddeud amdani. Roedd Aunty Hannah yn byw ar y graig, crai cefn parc, Mountain Road, gyda mam gi a that ci ar ochr yn had. I bob ymddangosiad ganed Hannah yn hen wraig. Talsyth ydoedd gwydn, ac oedd hi fel darn o hen raff. Roedd Aunty Hannah yn arbennig I blentyn yn wirioneddol scary. Pe bai hi wedi cael ei geni I oes wahanol laig o ddeddol, yr ail ganrif ar 15, dedwch, mae gen I ryw deimlad bys Hannah wedi gorffen I dyddiau ynghlwm wrth stanc a'r fflamau amdani'n tasgu. Roedd rhywbeth gwrachaidd amdani. Ymateb Aunty Hannah mae'n debyg, ys I glywed gan mam yn gymharol ddiweddar, ymateb Hannah pan ddywedwyd iddi bod mab Ienga Byron ag Ann a'i fryd ar y weinidogaeth Gristnogol oedd, mae'r bachgen a ddigon diniwed I fod yn weinidog. Mae'r bachgen na yn ddigon diniwed I fod yn weinidog. Digon diniwed. Nawr te, dwi yn credu yn bod ni fel gweinidogion arweinwyr aelodau eglwys ac eglwysi yn tueddu at fod yn ddiniwed. Ydy hyn y beth da? Dydy o ddim. Mae cael bod yn llywydd undeb yr annibynwyr yn fraint, a dwi'n diolch am y fraint honno, ond dwi'n gweld y fraint honno nid fel plien mewn het, ond fel plien mewn saith, bwa a saith. A dwi'n meddwl bod angen I ni'n anelu ambell I saith at bethau y dylid cael I ni weidio. Dwi yn teimlo bod angen I ni greu ychydig o niwed. A dwi am I Hannah weld nad diniwed mohonof. Ond nid oes angen I weidio tlodi ag angen ymhell ag agos oes. Ond nid oes angen I ddifaterwch rhagfarn malais, cariad a dryfel, y fasnach arfau a chaethwasiaeth modern brofi niwed gan bobl fel ti a fi oes, a dyma'r usual suspects. Ac mae angen I ni fynd i'r afel a phethau eraill hefyd. Pa bethau? Pethau sydd ar waith yn dawel gydd yn ein plith ni. Difaterwch o'n gilydd weithiau. Difaterwch o'n hymdrechion. Difaterwch o'r ffaith fod gan bawb, pob un,
a phob eglwys cyfraniad o liw i galeidosgop undeb yr annibynwyr Cymraeg. Nid pethau diniwed mor hain,